bonita é nós que tem. Nunca tem nem conta para ninguém. Não tá pinta manta, não tá pinta da pinta. Ora viva, seja lá então bem-vindo a mais uma edição de nosso programa ali na canal DJ Bonitinho na YouTube, seja lá bem-vindo. E se você é inscrito bem ali debaixo, inscreve para ficar a receber mais notificação. E agora você me fala com o Blacka. Blacka, seja lá então bem-vindo. Tudo tranquilo? Tudo tranquilo. E, esse dia a dia, né, que você está ali na civil? Sabe, sabe, sabora. Sabora. Sabe, sabora. Contaram uma que foi uma experiência de canta lá na Festival de Somada, que recentemente eu estive na palco lá. Foi uma experiência incrível. Nunca estava a esperar mas receber-me assim, mas foi uma experiência mesmo, entende ali. Top. Top, top, top. Você está a esperar aquele público lá? Da confessa, nunca só estou a esperar para era uma sexta-feira, mas graças a Deus, é um público fiel. É. E coisa que vou que vou levar para sentir, para chegar lá para ser fiel a vou. Será que aquele homens bonitos com mulheres bonitas que foi mantém ali? Foi tudo que inteiro em mim, me levou para eles, minha alma, minha inspiração, minha alegria, meu amor, meu carinho. Tudo que alguém tem para eles, me leva para eles e para o mundo inteiro. Nunca tem conta para ninguém. Nunca pinta da pinta da pinta. Nunca pinta manta. Nunca pinta da pinta da pinta. Nunca pinta manta. No vendillos, claro que estás cansado. Rubula, que fora e conta. Cabelo verde bonito. É nós que te manda. Mamá. Ala de ula ula pa cá para ir na casa, chuta! Ai ai! Ai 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 ai! Ai ai ai! Ai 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 ai! Mulher bonita não se tem. Nunca pinta manta. Homem bonito não se tem. Mulher bonita não se tem. Nunca tem conta para ninguém. Nunca pinta manta. Nunca pinta da pinta da pinta. Nunca pinta manta. Nunca pinta da pinta da pinta. Nunca pinta manta. Agora, vamos ter alguém que conche Blacka e basta conche Blacka ali naquele som, no caso, não sei que tempos. Uma Blacka desde muito antes estava no meio artístico, falando por que será que aquela música lá que foi um divisor de águas? Epá, acho que sim, acho que sim, acho que sim. Foi porque, foi por causa de letra e por causa de instrumental, como é um estilo que já se calhar, que já não, tenho quase certeza, mas que tem jovens gostam que tá cantando aquele estilo assim. Pois tudo alguém gosta de ouvir aquele um estilo antiquado. Vou fazer um mix. E aquele estilo lá, você continua nessa linhagem ali? Ou você está fazendo aquela fusão entre hip hop e R&B, e rap e também reggae? Ah, por enquanto, você também continua a fazer assim, se mostrar na IP, um pouco de cada, para poder agradar a toda a gang, poder atingir todo o coração. Love. E saudade, falando um bocadinho de saudade, que foi vídeo e também áudio que vou lançar já, para falar um bocadinho sobre o EP. Falando que a música Saudade. Epá, saudade, esse saudade é continuação de compensar duas vezes. Por isso que ainda fala, quando tá põe cinzas na mar, vai para tornar a volta, para morrer saudade, que não acaba nunca. E também, mas tá tornando bem. E devia ser-se uma vida, ok? Era bom. Escreve isso, mais detalhado. Devia ser se uma vida, assim. Hoje, nunca tá falando aquela palavra para morrer, tá fica assim um bocado. Que, mano, não devia dormir, mano. Manhã, de ali uns 12 anos, quando acorda. Eu morre, tranquilo, fixe, abração, abração. Fixe. Saudade tá perda, tá queima dentro de minha alma. Fogo no pé, nunca senti. Voz afinar tudo gente. Esse que gosta, tá curtindo. Não som de guitarra, tá seguindo. Fogo no pé, nunca senti. Voz afinar tudo gente. Esse que gosta, tá curtindo. Não som de guitarra. Horas que solta, saída, quem tá a ganhar. Sodadi ta perta, ta kema dentu di nha alma. Oras ki sol ta sai, ta kenta raganha. Sodadi ta perta, ta kema dentu di nha alma. Your body, my body, baby, baby. Let it shake it, shake it, shake it closer to me. Kel stilu di Blacka li, porquê? Kel stilu di Blacka li, ki nu ta odja pa pessoas ki ka sta pertu di bo, simplicidade, vestuário assim, normal, kel som la, kel stilu la. Di undi ki surge? Aí sim, vestuário normal é cima a mim. E também é normal. Simples, tira mais, mas quando tá falar. Para morrer assim, a nós não é tudo igual, que tem diferença. Deixa eu falar, já agora não te explico uma coisa ali, tudo alguém está falando para mim que eu estou a salto alto. Dê-me o cai. Nunca o fui? Não é brincadeira. Assim, meu estilo sempre foi assim, embora antes ainda vestia, ali está a falar de tag, né? Ainda vestia calça de larga, mas estilo de cabeça lembro. Ah, não é por isso, não é por isso na questão de vestir larga é tag, né? Quer dizer, dominar, né? Esse Mas então rasta nunca, também. nunca, já vou fazer, fica curioso, nunca vou colocar um salto alto, não? Não. Então hoje não está teste. Não, sim caí. O gato está caindo da sua. Não, pô. Ai, ai. Que não tem que estar seguro primeiro. Que tem problema, Contratores. Agora, falando um bocadinho do meu trabalho, o EP que vou lança, e coisa mais que não está lá? Que estilos? Está trap, que faz com o Mano Balhu. Está mais um afrobeat que faz com o Marco BHC. Muito obrigado pela sua presença. Está um afrofunk também, que faz com o EP de Tomate. Chama de antiga. Está hip hop, que é hip hop mais soul, é quase R&B, mas é bem R&B. E está mais um som que está a falar suco-suco, que é o mesmo estilo de nós que temos. Tudo um pouco. Tudo um pouco. Ah, e o único coisa que eu instalei com o tipo mano está a fazer já. Ah, é? Que participação de quem? Eu fiz belo feio, com a de dona e cabeça. Tudo, que ela tinha uma mixtape by 2 horas. Vai. Tá para, mas foi uma coisa tipo que tá para. Então Então não sei se tá para, parar e morrer. Será que Não, você não brinca, você não brinca. Você não brinca. Qual é o próximo espaço que no temporada? Pá, próximo espaço é atingir cada vez mais o coração de cabo-verdianos, de europeus e tudo. Portanto, da estrutura bem que ele que devem fazer, vão dar a minha surpresa. E um palco de sonho? Ou pizza, um palco de sonho. Leopoldo Rivera. Leopoldo Rivera? Não, não fé. Ah, ok. Mas às vezes se o Rivera, esse por vai chegar lá mais fácil. Não, mas... Não deixa de ter fé ali. Deu som que dava assim, o mundo é de mundo, mas o mundo tem dono. Então, ele me quando não sabe qual é a fé que não tem. Ok. E de que é que eu passo, aquele que trazia mais e alegria interna? Pá, França, conheceu Santiago, no New Santiago, que era ali. Seu Mara também foi. Epá, nunca se explica para morrer, tudo isso foi espetáculo. Ok. Tudo e, isso. E qual é a mensagem que tu levar para os fãs, os seguidores daquele outro lado? É assim, se nós temos um sonho, quem nos desiste. O que ainda fala sempre, palavra pouco. Força, foco e fé. Já que te guia, já que está sempre se escusa, mas que está fazendo. Tudo tem esse tempo, que a mim se pressa. Um love e um beijo grande de coração. Blacka, te agradeço por estar ali na canal da Espera, mas tem mais sucesso ainda. Obrigado. Que depois você está ali para não contar mais parte e quem sabe ainda conseguir pôr de riba casa. Mas não está texto, não assim? Não. Tu fica ali? Aquele dia por cima fica para 2000. Tá. Caniquinhas, para lá. Ok, mais ou menos, obrigado. Obrigado. Tá bom. E eu sei que do outro lado, como de sempre, gosta, bem de baixo, se você é inscrito, inscreve no canal e passa a receber mais notificação, mais lançamento e muito mais sobre artista, o mundo globalizado e não só, tá bom? Tchau, tchau. Se quem gosta, tá curtindo, não som de guitarra, tá seguindo, folgo no piro, um crescente, voz afinar, tudo gentil. Esse quem gosta, tá curtindo, não som de guitarra. Horas que solta, saída, quem tá a ganhar. Só Saudade ta perta, ta queima dentro de minha alma. Horas que solta, sai, ta quenta ganha. Saudade ta perta, ta queima dentro de minha alma. Your body, my body, baby, baby. Let it shake it, shake it, shake it closer to me.